Hranghlei Tumkawng bunga na ngai thale khep khepang o khatia silai ahan puak dur mai kha zanrei al ni lo awangin tia rep khomi te chuan an lo hrephak vek hloma engthil nge ni ang ti le an zinga ram chuak an omanga chumi saka thom chu ani ang ti in engdanga avak an ngai lova ma se chuti rual ero chuan chongji kale sangluri te pa fa ero in khatia silai vai khat chau apua ta ka khan lianvunga chu ami te khan an lo lam bunin an kap hlumta ani ang ti in an ngaya a chan po ama chuan kap sela alo bera mi pathum tha na tur chuan voi thum tal aka po angai don ti an ngai to a chutiang ani laya voi khat chau apua khan lianvunga ta na silai me po ani ti an ring rudeu thlata an lung achia in an sun ti ti ngal der maya chutia ril rubei dong le mang ang taka an omlai chuan nakin dawa chuan leika chu aron ritrat trata kongka chu ron in hongzui ngalin lianvunga chu thisen kai nuang hian aron pen lu thau thau maya chu alo mu ve le sangluri lom lu tuk chuan anu le pa te po za zo to lovin ading loka lianvunga ma a tak vadin chilin apom vong maya chuta silai khawai khat chau apuak si a kha I chan pol nu nung ber to tura riak asin kan lo ngai a han ti tham triaka chongji ka po in an vain ichimi lo lova aladam te pani khan engkim an la thlen thei vek don si a kan ma bak chu I zui le zui lova adang lam pha don ta hau lo mai a lo ti ve boka lianvunga chuan chutianga zahuma ne na zual kova han kal thei tur tu ma an om to love tuna chuan leile lunghengin an thu thlan dai diak vek to e ti in athat kim vekani ti chu a han soya chuta chongji ka chuan chuti ani chuan an ruangin rim achua an rim atanga mu an ni ma lo chuan an ni nen atangin eng thu le lama achuak ri don lo ani chu ati sapa lianvunga ero chuan ropara le athian te jin hian hotik an ron nei lo dana hian kan phim khura kan in rin reng chu angai viau to ang za chong ale alam hnai te che du dan hi zan rei mudre lai mi in ring lova an om lai hi ani chok ania chu wangin zan ina po hian chu hun chu thleng thei reng ani to ani a han ti sapa chongji ka chuan ani chuan lal ina kan han kala lal te ne na ral in rel ngal mai awangai mel ve tite lal ina chuan I han chhorang te ang khai atita sok maya I chuan lianvunga le chongji ka te chuan lal in chu an pan zui ta ngala lal in an then chuan lal le upa te po in an zu khon chu an lo lung len pui viau to a an lo zai dap hloma ma se han rui chia ero an om hau lo chutia chongji ka le a Fanai tak lianvunga te mel a han mu chuan lalpa chuan e khai puchonga te pa fa ni rengin enge ni tunang zana te in du te tlat le ti in alo chon ngal wara chongji ka chuan lalpa thudang ani love nichin maya I khwal khen molpui lampan ta te chanchin kha ani kan ron ken ni ti in achanga lalpa chuan ani mo eng chanchin thar nge an nei te reng le an hriat tur ang le an chan tur ang chu kalo pakim thokhat viawin ka hria sin ati a chongji ka chuan lalber ropara le manglei te chin hriat lawa an zin bopil mi ale inena takngial po thu an ron thlen lo hi mak itm a han ti a lalpa chuan chu eng thu nge soi I han tuma ti in alo zot let thuaya chongji ka chuan an ni pani zin khan zahuma khua a mong an ngat ni in kan hria a han ti chawa lalpa chuan eng tin a an ni chuan ka khua hek zong in khosak an rel iti na em ni ti in alo zot let le thuaya chongji ka chuan chu tiang zong chi chu ani lo theya alo ni reng thei boka ropar khan an jin bo ma khan vunga chanchin hi akip akoi hriat tumin lian hlira alo bek bor viau mai ani oma ti chuan lian hlira ka atanga a hriat ang chu azin puita ni in kan hria ani a han ti le dapa lalpa chuan eng tin zel alo ti le thuaya chongji ka chuan zahuma khua a an mong an ngat ani chi azongin vunga hi he khua a hian a om ani ti thu chu zahuman a hrengal dona
chu wangin helam hi an ron nger ru reng to in arin om chu tiang chu thil ni theile rin hlel om tak chu ani chu wangin zan ina khan zachonga palai ron tir te hne na i khuwa a vunga a om lo thu isoya ma se an ni chuan zahuma khuwa an pan le chat si a zahuma khuwa an thlen rualin vunga chu i khuwa a omani ti an rezui ngal mai dona zachonga hne na tai rep lalin min bumin kan laka helan ngam ti in an zual ko ngal nge ngeyang a han ti dam dap maya lal chuan chu tiang chu thil om dan alo ni mo ro para le mang leya kho sajia chu lo hrem sa ila chuan an ruang po in he khuwa hi a chu asan top lo tur ania le ti in zachonga palai te alo chhuwa chu poi ti takin a chek tlak tlak maya chongji ka chuan lalpa chu ka hriat awangin katlan ho ngal kha ani a ti chuan vunga hian engkim alo don thiam vek awangin anni pathum chu tong chuak tur an om to lova anni a han eng hel le hel kam nei tur a om to love a han ti le a lelpa chuan chu eng isoi na nge ni a ti le he ho a chongji ka chuan thui an kalman ma in vunga hian zahuma khuwa an thlen lo na turin a han da thata diak ani kha ti chuan anni ruang troi rimin nar a urma zong chuan anni pathum atang chuan eng thu le hlama a chuak to ri lawang ma se chuti rualin ro para le mang hle zin hian zahuma an han tlon lung oi viau theya zahuma hi aron thok ngamangem ti a chau ani kanin nga to ni a han ti le a lalpa chuan zahuma chuan ron tho angam mai lawang ma se heta an mi zon ber a om ti an hriata thang lir fapa ani ti an hriat lau chuan zachonga bok hi aron thok le tur chu ani alo ti ve le a chuti lai chuan lianvunga chu lo in rol ve thua in zahuma hi adu chuan aron thok ngam nge in arin om a chan chu anni hi chuan mudre hun hi mi run nan an mang thina chu an tumber ani ang alo ti ve le a lalpa chuan ani chuan zan in atangin ralveng kan in da angai don ani chu ati a ti chuan zolbu ka tlangwal ho hne na ralveng in siama an kholu khan remlai zong zonga ralveng in da ngal turin thu apeta a Hranghlei khuwa hi tlang sang lem lo loi lian nuam le loi lu na khan po chim le mar chak le thlanga omin khoi lam atang po a loi lu rem chang em vek mai hi ani a chan po tlang sang lem lo mual pong sang deuh tak ang chau maya mum thanel nol atlang pang khoi lai maya po chuan kham cheng chia le oi bak bahai om hau lova oi tlan deuh pur vek mai hi ani awangin a loi len hi khoi mun atang po in a rem chang em veka chu chuan a khuwa hi run a chau om tir ru hle a ti thei ome chu wang chuan lal then khat phei chuan sangkhu ma hian run a chau ani hi melma te ta na run nuam ber muna te khuwa adin mai ni ti in an nui zatin fiam thu tho na atan te hial an manga mol an ti thu an soi pha hial thin chuti rual ero chuan sangkhu ma thung chuan mun nuam le khosak a har sat lo na mun apiang hian lung adum bermaya in dole in run konga po ni sela van doi tur tan chuan khoi mun ma hi han him thei lai bik a om chuang lo him na chu leido nei lo hi ani mai ti in angai nat le du than na mun bera khodin chu ahlim na ber ani thu le kul nei tha khuate khan nei tlem khuate ven ol sam tak khuate po hi chiat na in anoi du ani chuan anoi kan bik lovin a zu angai chuang hek lo ti in khoi mun ma hi thu ruk bo thei le him len thei ani lo thu te him na ber chu leido nei lo ani thu te chu a soi mai thin ani chu tianga kholoi len nuam le an ma ni run du tu te ta na khoi mun atang po a lu chhuwa thei na rem chang tak vek ani lai kara le lama thung chuan ral ven a ol sampha phian zoka a chan chu khodaya chuan in nai deuh devin an ma ni ron run tum tu ten an rel san thei mi alo turin ral ven buk a sak thluah theya buk tina chuan mi pali panga angzelin an oma ral tan chuan paltlang a har sat pha let ling zok tayani ti chuan le lalber sangkhu ma thu pek angin tlangwal ho chuan
run thut tok thei din hmuna ding an ni awang chuan ral an veng ngal sang sanga chung zinga chuan khochak lam kot chhuah hnaya ral ven buka chuan Lianvunga po in ban bik tum lovin ral aveng ve rana chuti lai chuan zahumate lama ve thung chuan zachonga Pasaltha chuan vorte zinga a thafal bik klem te zinga mi hra chunga chuan Lianvunga chu Hranghlei khua atanga nu chhuah thuaya an lal muala ngei mai in malbei pui atana ruai ho le vat chu a thlak lel ber ani a chumi pia a om lo hlana a thian tha ber te a lo tha saklom awangin alaka phubalak a chak ngoi na chuan a buan ne em maya atur hian atur et ni hian a hre hial ani a chan chu zachongan mualpui aruna sal thanem tak nen a ho a Lianvungan lalmuala an mi te atuk dol lai hian ani chu kolram khochak lam latak thina an phur thin na muna thina phur tuma azin bo hlan ani a chuta azin ron ho in chanchin a han hriat ve le chuan aram chhuah pui le aral be pui thin te thattu Lianvunga chu a mu ma le alung adam zan na tur khopa a thian te phuba alak ma zong chu a kong zo la ya chuan cholowa kalngat turin thu atiama chumi awang chuan thina phura azin ho po chuan han chol ha dam hun ei po in siam lovin a phubalak chakna thinlungin aturnat em awangin chau po soilovin aron chuak thlangal wang hi aloni a chutia Lianvunga chu sangkhu makhua a om ani ti a hriat phata phei chuan a phubalak chak lutuk to chuan Hranghlei khua chu be ngal rum mai hi adua ma se zahumale ropara chuan e khai phubalak chak luat na awanga thinrim na in hne tir aya ma ni luzor na hi a om love ti in a thin urna le phubalak chak na luata khua po mumang lo ni mai oma khosak han rel titi oma a han om chu an beng da in chutianga rik phut ai chuan fing taka ral rel zet nu a lo cham hau lo tura be chau turin an min thei ta lau zoka an ni thian dun thuron fing rutak awang chuan hra chunga po chu ain beng dai ve le maya ti chuan uluk le chik takin che chualna a om thei mi alo na tura phim khurin Hranghlei khua rundan tur konga chuan ral rel chu an tran ta ngala an ral rel dana chuan eng po ni sela ropara le mangle te thian dun chu an lal le khomite rin hlel an kai lo nan an run ma in an khua chuan an lo han ho masazet photanga chuta an ho atanga zan ni na zan laya tak hra chunga hovin a hnung zui tu Pasaltha te le zahuma Pasaltha than bik mi som nga rualin an mutui in rin lo lai tak hun chu in Hranghlei khua chu an run thut don ani chuta zet chuan ropara le mangle te thian dun po in an thian thatak mai Pasaltha than hera tha sak tu an khokhual Pasaltha Lianvunga laka phubalak an du luat na awangin lo thei loin an lal le an khua chu achunga cheng an khomi te le an thian te mai ni lo an ma ni chungkua an nu le pa an u le naw an chung khat leina le vua le wang zong te chopa an phat san angai dona chu thil lian tham em mai chu an ni pahni chuan huat na le thik na te phubalak du na te awangin an poisa du chuang hau lo ti chuan hra chunga le a hoten sangkhu makhua an run na tur konga olsam taka khua an lu thei na tura kong lo han sial turin ropara le mangle te thian dun chu an ho masak phot chu angai ani chutia Lianvunga laka phuba la tura ral an rel zo nuwa chuan Lianvunga an huat na thin lungin abual at awanga an lal le an khua meu po phatsan na thin lung pudu hial khopa khak na in alem zo to ropara le mangle te thian dun zin po kar khat lai an cham nu chuan eng thol le eng thil sual ma ti nei lo ang mai hian an khua a chuan ho le to in phei khai jang wa hian khua chu an lu dun thau maya ropara le mangle te thian dun zin ho in khua an ron lu nu rei vak lawa an ma ni ina ve chuan an lut man or chau ti in an thosa em po ala dai man lawang ti chuan mi te ka atangin lal chuan an ni thian dun zin an ron ho thu chu an lo hre ngal zata chuta
ropara te thian dun zin an ron ho ani ti lalin alo hriat ve le chuan muang chang zui lovin a khon bol upa te zinga a chau ak moi puber tlang rema chu an ni thian dun ina chuan atir nga la arang thei ang bera lal ina kal ngal tura thupek a ken tir bok ani khon bol upa tlang reman ropara ti in a han luta lal thupek a han hril chia chu ropara chuan a chung rila lo thon namak tak nei ngalin ama a ati ngai reng reng lo ami te zin ho chutianga lalin a ina kal tura a han ti a lal ina man mo taka ko a han ni chu eng emotak zong ani nge yang ti chu ringin phur faran lo le zamru tak hian lal in lampan chuan a chuak zui le ngala chutiang bokin mang le po in lauru le tim ru dui hian lal in chu apan zui ve le ngal zat boka ropara le mang le ten lal in an then chuan lalpa sangkhu ma chuan lo lom em ni mai oma mel hlim sang pu le ngil nei le zaidam mel taka lo chon chungin e khai para te thian dun chu kar khat lai mai khoi lam rama nge mo in han thang bo dun wang mai le in zin tur la chanchin engma min hril hlom si lawa kan ngai a thalo tlang hlomin kan ron zong lek man hial chewasin ti in a han doi kol ma sate te a chutia lalin thinrim meta mel lawa rin lel namit meng thip ei po a lo mel lo le ngil nei le zaidam tak mela alo chon jok ta ka chuan ropara chuan an phia ruk na awanga zamna le trit ruk na chu pai bovin tlang ne le om nuam tak hian lal chu a chon let ve thei ngal maya chuta ni e kan jing tho khan lungthir kho azin kan han rot chop chuk kha ani a na trau a tre lo lai hun thol chu in kan liam zui tamai bok kha ania engma han in hril na hun a om lo khopa kan man mo awangin min ngai dam te khai ti in dot chu a han soi mam zur maya lal chuan chutia roparan a chan laia amit meng le mui phun te a hoi her le khosak phung zong chu chik le uluk zet hian alo mel kar maya amita chuan dot a mu in a hoi her chuan thutak a soilo ani ti chu a mu sak chiang ngal em mai boka ma se chu athil mu le riat chu tilang ngal mai lovin ropara hi eng ang chi a milem le lem chang thiam nge ani a eng ang chi in nge dot soi a thei ti chu fia tumin an doi kol zela ti chuan thutak mel taka ropara mel chung chuan lal chuan lungthir kho a chuan mu tha in zuk mu ani chek ang mo in cham rei dun wang e mai a han ti le a ropara chuan ni e rin ai takin kan tuita ani ang naw pan laya kapa in min hruai bak kha han tlo zui le ka nei talawa lunghlui te po aleng thar thei hial mai nia ti in alo chang ve le a lalpa chuan ani chuan lungthir kholal doku nga mit pual kha an thoi dam theita em a chanchin ka hrezui ta hau lova nangni zukkal naya a chanchin lom om lamte in ron hon khia lo mo a han ti chule ropara chuan chu thil chu a hriat lo lam tak ani ta si lungthir lal doku nga mit a pual le pual lo la chu a hriat hian a hrehlek lo le ngala chuta riat deuh nuwa chung hian a veilam kha chuan pa ngai aron o le thei hlau chu ani ome ti in a chang ta ngot maya ropara chana chuan lal chuan dot a soi chiang hle ani ti a fin fia thei ta ka wangin e khai para khoi kho a chia nge mo in han zin chua chu le lungthir kho a chuan in zin hau lo mai ati ban deuh char maya chuta angoi le wang nu chuan para lungthir lal doku nga khu amit apual reng hleinem lungthira chuan in zin tak nge tak lo ka fia du chewa wangin ka han doi kol mai chewani khoya chuan nge in zina engtia zin chuak nge in ni le a han ti dai ta dak mai chu zet chuan ropara thin chu a thi phuna sa in lalpa ma a chuan ading khur ta dat maya tong a han tum thin ma se engma soitur hrelo ta chuan a mui ati chele pon thei lek chawa a chang le a rok chu zalo puin a o a han thian khar boka engma soitur hrelovin lalma a chuan ading zum ta zut maya chutiang bokin mang hle po chu lau na le za na in alo tuam ve mekin
ro para kianga chuan a loading sai vel lak boka chutia atira eng thol takle zang khai taka trong bor kha engma soitur hrelo le zo na po chan ngai na hrelowa anzia a handang lam dun ngal dor mai le zamna le tim na in aman thlat chunga anni pani an handing ngoi ran mai a mu chuan lalpa chuan ka zo na chu in chang do na nge kei ni le thakara leng sai lo chingkim ma a hian do ta din tlang thei in ring reng em ni ka zo na hi min chang lo ani chuan min chan nge na turin na lua om lovin ka ngai sa zet photang cheu a han tivin le thak maya chuta an ma ni ti thaina atana a han room de ngul nu chuan tu khu a mo in jin thian du na lungthir chu anilo phota ti le rapui chung sanga atai tiang re fip ung tliang lar to phoi chu a han rual ngal zala chu tai tiang a han mu chuan ro par chuan a mitthla a kumliam ta loka paite bel zuarin abum tuma lal sang khu man a hlaplum deuh tho tum kha muletin khami tuma atiang man rupo khong khi thot thei khopa chang tharel rol tak mai kha ani ti a ria a chu tai tiang ina a khoi lai emaru a han tong record kor tur chu a zuam lovin a hlau lutuk chu a khur ta zoi maya chuta a khur dur hian lalpa min ngai dam ro dot mulhum top ril chetum hi kanilowasin ole kan soyange kan jin na chu mol pui tuna zahuman athut mek mun khu ani e ati a chuat lam hoin ading khur dar maya lalpa chuan manga i thian pa thu soi chu adikem zahuma mi khuala in juk tang tak takamo a han ti dai le daka chumi rual chuan mang le chu ngai nat om lo set hian a han mel khui boka mang le chuan o lalpa zahuma mi khuala chuan kan juk tang tak take ti in rang takin alo chang hal thuaya lalpa chuan chu kalorin lok sa reng ani a atira khan eng tin ma karin helna ka mu ngal du lo cheu ani kha eng thu nge in zuzuk puya eng thil nge in zuk phiar min han ril te ule a han ti le a ro para chuan an lal chuan za angai thei ram da lo mo ti in an kal chan anga a him chin ama lalber an phat san na chin tel lovin lalpa lianvunga chan chin hi riat chakin ka ngai vena chuta chuan za chonga sal tlan chuak za chonga mi te tam tak thata helama ron tlan che thlazel ani ti ka re chuak ta a chu wang chuan za chonga hian heta i khuwa a om ti a riat vai huna chuan he mi ring wang hian mol pui khuwa in a chan angkha kan changve mayang ti hlawin a fapa za huma ne na i khuwa a om thu ril tur le aruka an pasal thatena an ron ve a an ron man thei dan tur ngai to in ani kan jin ni i khuwa hian chiat na na satak a to ve ai chuan ti in nangma po ron lovin thuthluk na kan lo siam tangot mai ani a han ti a lalpa chuan o hoi chu nang hi lal ni jok om i lo ni chu heta ka khuwa a mi khual thatak lianvunga ka kola an ni ne na pek lo chu ka thu ani ka thu le hla po ngai chang lo le kalal na po za lovin za chongan dim doi na tel mi alova apa mol puilal thang lira atha saknu a alal mola nge ami te kuta tha tuma a bei na lak atanga ron tlan chuak hi kein ka khua le tuya pomin za chonga le alam nai ten heta a om hi an riat po ka du lo lain nangnin a chin in lo zuk rilamo ka khua in chiat na le torna a to thei na tur atana mi hlau om chu nangni thian dun hi in ni zokasin chu wangin min phat san tu te laka hian za ka ngai don haulo a han tivin le thak maya chuata mang hle lam hoin manga zahumale ami tenen chuan eng thu nge in ron thlun in thu thlun zong i soilo ani chuan i soi ma zong ka ngai sa don che ania a han ti zoi sapa rum zet hian a mel khui mai boka mang hle hi miril rudoi chi ani awangin lalpa in rum taka mel chunga a han vau deuh china phei hi chuan a hlau tak set to a ti chuan zahumalal in an thlen tir atanga an ron hole dan tuk thlenga
thil thleng zong chu akip akoin a soi fai ta lenga chu thu a han ria chuan lal sang khu ma chu a thin arimin chutia ro para sual na awanga Lianvunga omna chin zachongan a hretur le chu thil awang chuan an hma loka indona a thleng thuai don ani ti te chu a han ngai tu a thlen zela phei chuan ro para chu a huatin a hota hlua alaka chuan a thin chu arim em maya a chan po mang hle zia hi lalpa hian a hre chiangin ani hi chu misual le ril ru khachi nilovin akianga mi ten an ti anga omve mai zel miril ru tha luang pur chi ani ti a hria a he thu a hian ani hian eng thu le lama anei ve aring lova chu wang chuan ro para hi engkima thu vai vertu chu ani ti a chiang em ani ti chuan ro para lam chu hoin thinrim em hian a han mel tur khui maya ngoi renga amel ngot nu chuan he mi hring huat na awanga alal le akhua phatsan tu hi pona son roi chuak ula bana khan phor betin alal le khua phatsana din mun lau omada tu chunga thil thenglai hi mi puin ron thlir ro se atibul tamak mai chu vele ro para chuan lalpa za ngai ram ro eng thilma katiswal le to ngai lawang itana himna le thatna tur zong ni a ka ngai awangin ka hum him jok che a ka in ngaya ma se ilaka thilpoi tak ka lo tok ani min ngai dam ram ro ti in lal ne na chuan ngai dam adil ta roi maya ma se lalpa chuan hetiang thulian lutuk lal meu po in ngai tu na thuk tak seng lova ati ngam lo tur ti in keile i khua i phatsan ngam boka chu wangin i phatsan lal le khua chuan a phatsan ve to angche chu ka thu top chu ani e ti in angai dam dil na chu apom sak du hau lova nakin dewa chuan lal thu ang chuan ro para chu pona misual an hrem na bana chuan tlangwal ho chuan phuar betin chumi hnu loka chuan mi puite po chu lalin thu apek ang chuan ro para chunga thil thleng phatsan tu ani awanga hremna ator tur le lalle akhua phatsan poizia hria a anti ve ngam lo na tura lalin adu anga thlir turin lalmuala chuan an ron kal khom ta sapa lal chuan enge ati don ti hrechak le thil lo thleng tur chu eng ang chi ange ani don ngak hlel taka thlirin an lo tlim mur maya mi pui ran kal khom ma a chuan ron ding chuakin lal chuan ti hian thu a han soita a heile keile nangni min phatsana zahuma kianga kan khwal tha kami le sa ni hial to Lianvunga phiar ru a om na mun shila ka khua le in khodin mun der thong le ral muang lova min da tu laka hian ka phatsan let na hi in mu ka du a ka ko khom cheuani a han ti fiak thak maya chumi zo chuan ro para chu a tai tiang chuan na zetin voisom a han vo fiak thak maya ro para na tilutuk chu a chieu vong maya chuta an phuar be na chu phela lutan na muna roi phei turin thu a han pe zui le ngal zata ro para chu lutan na muna an roi phei nu chuan lalbok chuan tikhan tlangwal te u nangni phatsana ral muang lova siam tu cheu hi in pe to kha han soi sapot te u a han ti a chu vele tlangwal ho thin rim chuan nang misual le phatsan tu an chia le chiat na zong i chunga tlaro se ti a auron lai chungin ro para chu an soi sa tranta a chaw nepin an soi sa a ni khua po a hriat mang to lo nu chuan lalpa chuan alu chu atan saka ralu anga cheibolin salama a khai tira chumi zo chuan mang hle hne na nangpo hetiang misual mani lal le khua po mangai na nei lova phatsan tu i thurwal puya wangin kadam chung zong chu ka khua hian i om arem to lo tuna hian ka khua hi chua sanin rang takin idu berlal bel turin kalngal wang che ti in khua atang chuan a hnot chuak zui vele ta ngala ro para awanga kho chung bo ruak ri hul chu a re nu mi pui po in an thlen kim to nu chuan lal chuan Lianvunga chu lal ina a kauta a Lianvungan lal in aron thlen vele lalpa sangkhu ma chuan vunga
I thil suidon chu alo dik chia mai nang hi lal fapa lal ai o a mi puite ro rel sak tu atan chuan I fing tokin I ro rel sak mi puite chu an van nei hle don ani a han ti a achunga lom thu a han soizom le nga la ni e rupara le mang hleyate zin bovin an pan tur mun alo rin zon dik thlap dan te an thil ti tur alo chuidon dik thlap dan te chuan Lianvunga chu fing ati in ro rel puyatan adu hle hi alo ni a chu wang chuan ania hetia a ko tir ni chuta lal vek chuan kha mang hle ka atangin zahuma ina tuna zachonga pasaltha sha chunga hian zahuma pasaltha tele an khua atanga aron kalpui te nen naktip mai hian ka khua hi ron run an tumti kalo ria a chumilak atanga ka khua hian engthil thaloma aton lo nan ruaman na min han siam pui te khai a han ti a Lianvunga chuan e khai lalpa chu zong nangma kutalom keiang mi mol le rem hriat na nei lo hi zongin eng ruaman na fingma ka duang chuak thiam hau lowang ti in alo changa lalpa chuan vunga iral rel thiam zia hi ka hria asin nangin ral han rel la ra chunga le a hote ron thok tur laka hian ka khua hi han chan him te khai engkim ikuta kada e ti in ra chunga le a hote ron thok tur laka a khua a him na tur konga chuan Lianvunga chu a papek top maya a ring tok le ani chutia lalberin alaka rin na a han nga tak lata chuan Lianvunga chuan yal zui zel chi ni in a hretalawa ti chuan lal le a khon bol te ma a chuan zachonga le alam hnai te reng reng hian mi khua an runin zana an run thina chu wangin an ron zan che tur hi kan lo dan cha an ngai don ani a han ti masate te a chuta mi an ron run hun tur kan threlok vek to boka chu wangin kho chunga kan thlem lut ani chuan thil thalo le poi a thleng theya chu mai ani lo khua hi an ron hnai hau tur ani lovin khua an ron hnai ma in kan lo chimi emo kan lo kir nge ngei tur ani a han ti zom le a lalpa chuan eng tin nge chu tiang chuan kan lo ti ang a lo ti fara Lianvunga chuan naktip maya min ron run tum an ni chuan naktip tuk jing ma taka an ron chuak anga khodaya mudre hun ngakin min en thladon ani ma se chu chu kan thlen tir tur ani lawang ti hian naktuk chonulama ka hovin ral hrat deuh mi somthum velin molpui kholam kan pananga mun rem le chan khan thadeu laya an ron kal kan lo chang anga ta chuan kan lo kap hlum phiar mai don ani ti chuan khua hi an ron thleng lowanga kho chung mi te po in do thom thang relovin an ral muang em hlom don ani atita a lalpa chuan chu chu a thaber don ani chu tianga in ti thei ani ngat chuan chu tluka ral rel na fing a om love ti in a phur thar ta hle maya ti chuan Lianvunga ral rel dan anga kal tur chuan a khotlang walte zinga ral hrat deuh ho chu a than chhuah tir ta nga la a tu khua alo wara chonu her alo ni chuan Lianvunga chuan aram mut pui tur te chu kot chua alo ngak ran to a reivak lova aram mut pui tur te po chu an ron lang zui ve ngal traka an kim ta mo ti chuan mi somthum rual ma ni to ka in ring tok the tho tharuma han in noi ngai po ni sela hupur om tak tur thiau chuan mol pui kholam pan turin kot chua chu an tho san sang hloma chonu herakal an ni boka man mo deuh taka kalin khothim ma a an thlen lat thei ang ber thleng tur chuan an pen thau hloma an ma hruai tu Lianvunga chu a palianin a chak boka ani akal mai emo an ti lain midang te chuan an dor hloma chu tianga chak taka an kal ngat nu chuan khua in aron thim nan lek tamaya ma se Lianvunga chuan mel mate lo lam bun na tur mun adu anga rem chang ala mu mai lo awang le aril ru in atin zon deuh lungpui in tun thruaw na mual lian lo lai mual rek deuh na lai chu an la thlen lo awangin kalzel chu arota akal pui ta zel ri ani nakina chuan athim chal to ti chuan Lianvunga chuan adu na mun tak chu a thlen pui ta chuan mai pui po chep lovin mun rem lai chu in ma taka tho turin
amut pui zui ta nga la wa trian alo ni a Lianvunga chuan a hnung zui tu te chu a han kai tho sap loma chuta an vela lungpui in phen na atana rem chang lai chu kong le lam ton tona in ka fu lo tok tura khatin atlar thawa chuta heta hian kan lo chang anga an ron lan huna po tu ma in thal in la tha hau tur ani lawang min lo ngai chang ula kasilai apo huna chau in thal in tha tur ani ti in uluk takin an chet dan tur chu a ril sau loma ti chuan an tran mun tura theu chuan mel mate ron kal huna lo sai dop thei turin an in ring kar loma Lianvunga ero an ron kal na tur a matonga mel mate hnung dol tu bitum tur chuan lungphe na a thu wang thunga ni aron chuaka tuk thuan ei hun om vela chuan mol pui kholam atang hian mi som ni rol vel tur om ron thom nak hi Lianvunga chuan a hria a chu vele a hnung zui tu te chu a han mel kual dan loma an in phen na chu a tha to kem ti a fia sak vek loma adu ang to ka an tran mun an siam ti a mu chuan a tran huna chuan a thu le ta wanga nakin dawa chuan an lo be sei ang nge in ra chunga le a ho te chuan lungpui mun chu an ron thleng zom ve ta reng mai a om na mun atang chuan Lianvunga chuan a han thliru deka an vai chuan mi som thum bor vel ni in an in zat ton vel le maya engma enghel nei lo le ralin an lo chang ru reng ani ti relovin rat vunga le a hnung zui tu te chuan kalpa in fiam thu te an thoa an nui bok loma chuta le Lianvunga chuan melma te zinga a hnung ber chuan lam som don lain a pel to ti chuan a in phen na atanga tho chuakin a hnung ber a kal thau chu a tukhuma tak mai chuan a han kap thor maya chu pa chu a malama a bok phei thlopa a thi zui ngalani chu vele midang te po chuan an tran mun atang chuan kong le lam ton atangin an lo ka chil zom ngal throi mai boka silai zen khuleng chum kara chuan natuar tre thom ari chel chul boka Lianvunga chuan a silai mu chu a thun le soka a thian ten an laka ve lo pakhat chu han kap thule nokin chumi zo chuan a chem phoin a ko phei zui ngal puat maya chuti lai chuan ra chunga le a ho te chuan chuti te thuta lambun an ni chu ring hek lo le chutia silai aron puak thut mai le an zinga mi te an tlu zoi lai an han mu chuan an silai chu a han ka let ve na chang po remai lovin an chi ai lutuk le lau thabar vel chu an silai mudon lau nen malama a then an tlana a thenin nunglam an ron pan letin an in sule top boka chuti lai chuan Lianvunga ho te ro chuan nuam sing kho ti in an du an lo thlang mial mai boxi a chutiang kara chuan ra chunga ero Pasaltha dik tak ti riat takin silai puak ri awang chuan a chi ai ve hau lova a silai chu lekin Lianvunga ho te zinga mi pakhat chu a ka phlum man ve tlat mai ma se an chan chu a chau em awangin silai mu po thun zui le na hun om to hek lo le a chem chu a phora lungphe na chuan a zuang lu zui ngal zata mi pahni chu kalwa a sa thlum zui le maya ma se Lianvunga chuan a khoma om tir lovin in hlat deuh hleka a om tir hlom awang chuan midang kut han thlak turin silai muleng kara chuan chet ala thei mai bik lo chu wang chuan a sahim na zongin lungpui phe na chuan atom ve ta tlat maya chuti lai chuan Lianvunga po in melma te zinga chuan zualkova kal thei tura himle tlan bo man an om hlavin a hoten an ka fu lo chi ai buai phili lai chu nang chingin a chem riam zet mai chuan a tuk thluzung zung hloma reilo te a tuma tlan chuak om lovin melma Pasaltha rammu akal tur mi som thum le paruk lai mai chu an thal vek maya chung zinga an ka hlum lo liam tuar tre rong te chu Lianvunga ho te chuan an sat re mak hloma rei khat an in be nu chuan Lianvunga ho te chuan melma te chu an that rem vek to emoti in an lu chu an tan sak ngawa ma se Lianvunga ero chuan chung an mitha te zinga chuan an hruai tu ngol tot mel tak silai puak le a khuzam chum kara po chi ai chin ei lova
a ho te zinga mi pakhat kap hluma mi pahnih sat hlum tu Pasaltha huai sen zet mai kha a mu ve thlat lova chuwang chuan amit lenin a han zong rudak dak renga chutia an mitha bang zonga amit alen roi lai chuan tia rep kholama lungpui pakhat phen atanga mi pakhat ron chuak tham in ring tok taka ron ding tau mai chu awa muta a chu ngei chu amizon aruka alo mel renga kha ani ti a re thei nga la chuta alam chu pan phein nangma chau ibang to a itlomin sala ka hon don chenge du dan dang deute ineem a han ti a chu pa chuan ra chunga hi engtika ma atlom ngai lawang Lianvunga kan khuwa thlenga ka nu ho ma lo chuan alo ti khum cher maya chuta le Lianvunga chuan ipoya soem ni ti in alo chang thuaya Hranghlei chuan ka poi chau ni lovin kalal le ka khuwa poya soyani ti in alo chang le khal maya chutianga mi somthum deuh tho ma a zam ei lova a han dingam le okhur ei po a han nei lo chu Lianvunga chuan angai sang ru hle maya huaisen ati in a thian atan a ot em maya chuta Lianvunga chu kani a i thin rim na chu ka chunga hian han le bota che ti le pan nai arwal zui ngal zat maya ra chunga chuan nang himo ini tak ani chuan ka dam chunga ka loman don to azonga loman luber ka dong don ta ani chule ti in zam map lo hian aron bo phei ta nga la ra chunga chu a huaisena ango ngol ang chuan tharum anga in sual le chemman te chu alo thiam em maya chu van chuan Lianvunga po in a chem ron velik chu abum man lo thel thin ani a rok le dul zona te chuan a ron vai tho fuwa maya ma se chu tiang taka ral be thiam ma ni sela Lianvunga mi hrat khokheng laka chuan a chet a tharei thei hau lo an in be rei tola liam anga tola a topa phei chuan Lianvunga chuan ni kho relovin a chem phong chuan a tukhuma tak mai chuan a khon sak chor maya ra chunga chu a bok thlop maya a thori tru maya ni chutia ra chunga ni kho relova a om lai chuan Lianvunga chuan nai chilin ram hrui fei zet mai hian a kut chu a hnung khir saka a ke po a tron bel bom sak boka chutianga a han chei bol vel chu a hote chuan makti taka lo thlir thap pa in enga tinge a tha ve lo a mel malian ber alaka phuba lak tuma zong tu ani si a ti in an in zot sap loma Lianvunga ero chuan engtin ma a chang lovin a hliama thisen chuak tam tur te chu ti top sak tumin mauna a me sak chu a bel sak ton tona chu chuan thisen chuak chu ati phui ngal duak mai boka ani na taka chuan Lianvunga hian ra chunga a han mu ve le khan silai muleng le silai puak ri dur kara engtin ma a han zam na le chi aina nei mi alova a silai put lai chu adara chuanga kut khur po nei ei lova an zinga mi pakhat a han kap hlum thei tlat mai le chumi zo a ama lo chang tu te pahni lungphe na a zuan lu khunga rang taka a han that thei mai lai te a han mu khan a che dan moi le Pasaltha lu tuk te ami je huai sen le ngol lu tuk te chu alom riau maya angai sang ru deu tlatani baka nakina lalte po alani mai theya anung zui tu atana zirti ra le ral do puya a i thlungang maya chu wang chuan a that phal ngang lo ani